poštovani, dobrodošli u prvu epizodu Propaganda na Getty's Moon. Danas igramo sa Midnight Riderom. Pozdrav! Ja sam se sakrio u kuhlje. Ja krić. Ne! Just pobjegu! Ajde! Arik! Arik! Boli te briga. Perfect spot. To je to. Wink. Sakriju se ovdje. Lažeš. Ne lažem. A bit će suspicious. O, emote ispred. Aris, pera. Vidi mene, du. Ej, pa znao sam da su to... Šta? Gdje stoji? Znači on svaku u srce. Znaš koliko je ovo bilo suspicious srce? Stojao ispred mene, gledao mene, Prošao si kraj mene. lažeš. Ne lažem, ja stvarno. Evo skačem. Fuck. Vidim te. Ispred mene si. Šta je ovo, brate? Jest. Totalno ne znam jest. Get wrecked. Get wrecked. Poleno mi. Jebo. Znam, bio si za mene 100%. Ne. Perfect spot. Jesam bio. Uvijek ćeš se tu spunati. Znam. Joj, nisi daleko od mene. Malo. Pa čini si rekao perfect spot. A nismo ni krenuli. Isa! Hej Arse, možda vidiš magiju neku? Pujk! Šta bi? Ne znam ja. Ej, Jesus, Isus. I just fucked myself. Mislio sam da je on sportao. Ja sam vidio ono. Ti be. Do 2 Getty's moda dao njemu jedan. Šta te ne mogu vidjeti, znači. Kao sam se sakrio, ne vidi mene. Wow, kakva kamera. Aj. It's just myself. Oh, fuck! Slučajno. Uj, gdje je Stark? Da, mrzim ove mind games. Mind games! Osjećaj da si ti puno. Okej, nisu ništa od tih. Okej, nisu ništa. Jel me vidiš sad? Ne. Čekaj. A ne.
Sad? Ne. Pa znači ti si u vodi. Ne? Ti si u vodi. Kako je voda? Mandao sam i da ima voda ovdje. Šta tako je moguće? Ja možda ja me cijelo vrijeme gledaš. Nisam te stvarno pogledao. Ne vidim te sad, ali sam daleko od tebe. Daleko kažeš. Ako znači daleko, to znači da si blizu. Nije, stvarno sam bio daleko. Bio sam se prvo sakrio, bio kristal i sakrio se u grmlje. Sad sam... Ne ide kao. Vidim Rekao kristal oboran jebote prvo. Previše sam rekao. Znači nisi li ja. Ne vidim te. Što sediš? Diraš vaze neki. Što Sad pobjeg. sediš? Imam wallhack. Evo ti tu kod vas da gazi. U grmlju si. Eto, i za tebe drvo. Jebote. Skočio sam, nismo vidio. Bar, odoše mi još ti normalno. Opet sam skočio. Skoči sad ako smiješ. Ui, skočio. Skoči sad. Ui, skočio. Što lažeš? Ne lažem, ja sam skočio. Evo i skočio sam ovo. Ui. Gdje si, brat? Ma shit. Kako ne znaš da nema vode? Jel? To sam sad. Meni govoriš nema vode. Ali nisam znao da imam. Vi meni piš imam 0 kilova, a ubio sam te jednu. Aj bar ne. Ja imam 3 ketere. Klikni na tu. Tako. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Finishing touches on my spot. Joj, pa... A tako, ja sam se bio sakrio u grmlje ovako. A ja... Aj, kako sam izgledao... Okej, vidiš me. Vidim te, tu kod vas. Aha. Čo ne? O! Ja gledam, pa znao sam ja da si ti tu. Jesi glup što se odmah. I rekao sam te A vidim. se ne udari ispred sebe. Jednom. Možeš, ne možeš. Ne može. Ja ću biti dobro, znaš. Ti ko šta znaš. Struje. Jes me vidio? Trebao sam se popiti, nisam znao kako. Ne treba. Sad sam shvatio kako. Joj, Arse. Jukes, get the jukes. O! Aj!
cijelo vrijeme, znaš ono gdje skakao ono gore na vrhu? Znaš ono, gdje si mogu ući, samo što ti nisi sjetio da se mora ući. Tu sam ja bio i džuksute. Gdje si sad? Ujte brige. Aj. It's just me, myself, and Ja samo trčim jednostavno. Čujem, šta pucaš tu? Šta pucaš? To nemam Šta snaj. vidim, he? Šta vidim? Jebut! Drvo, spasi me! Hajde, drvo! Ej, pogoj! Bušaka laka! Čas! Još sam u teleporte. Ja sam se teleportovao, vidio sam se. Oj, to boli stomak, koliko je bilo smiješno. Teabag! Okej, mijenjamo mapu. Votaj za istu.